Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарать. Шӑпах ҫывӑх ҫынсем валли парне хатӗрлеме вӑхӑт. Раҫҫей Перекет банкӗ вара ҫулталӑк тӑршшӗпех хӑйӗн клиенчӗсене ятарлӑ ҫӑмӑллӑхсемпе савӑнтарать. Хальхинче те банк клиентсем валли пулӑшу сӗнет. Ҫӗнӗ ҫул умӗнхи ҫӑмӑллӑхсемпе Раҫҫей Перекет банкӗн Атӑл Вятка банкӗн председателӗн ҫумӗ Алексей Акимов брифингра каласа пачӗ. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр, эфирта тепре тӗл пуличчен. Федерацин Атӑлҫи округӗнче ыйтӑм ирттернӗ хыҫҫӑн ҫакӑ паллӑ. Ҫынсене хӑйсен пысӑк ӗмӗтне пурнӑҫлама укҫа-тенкӗ ҫитменни кулянтарать. Пӗрисем чаплӑ фотоаппарат туянасшӑн, мӑшӑрне парне тӑвасшӑн, теприсем вара хваттере ҫӗнӗ сӗтел-пукан илсе лартасшӑн. Пысӑк ӗмӗтсен вӗҫӗ-хӗрри те ҫук. Сирӗнпе вара Раҫҫей Перекет банкӗ яланах ҫумра. Вӑл тӗллевӗрсене пурнӑҫа кӗртме пулӑшӗ. Кредит илӗр те Ҫӗнӗ ҫулта парнеллӗ пулатӑр акци чӳк уйӑхӗнче Перекет банкӗн Атӑл-Вятка банкӗнче старт илчӗ. Укҫа парнине илме шанчӑк пурин те пур. Анчах та чи малтан банкран чӳк уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнчен пуҫласа раштав уйӑхӗн 25-мӗшӗччен потребитель кредитне 100 000 тенкӗрен пуҫласа илмелле. Кредит илнӗ телейлӗскерсене вара Ҫӗнӗ ҫул умӗн парнесем кӗтеҫҫӗ. Кашни ҫӗрмӗш ҫын икшер пин тенкӗ, кашни пӗр пинмӗш ҫын вара ҫирӗмшер пин тенкӗ выляса илӗ. Акцие хутшӑнас тесен малтан регистраци витӗр тухмалла. 8, 900, 85, 770, 75, 75 номер ҫине СМС-ҫыру ямалла. Ҫырӑва кредит сӑмахран пуҫламалла. Хутшӑнаканӑн ятне тата хушаматне палӑртмалла. Тата кредит илнӗ чухнехи договорӑн юлашки тӑватӑ цифрине ҫырмалла. Ун хыҫҫӑн сирӗн номер ҫине регистраци тухнӑ тесе ҫирӗплетекен СМС-ҫыру килет. Хутшӑнакансен списокӗ хронологи йӗркипе пулса пырать. Ҫакна тӗпе хурса Перекет банкӗ ҫӗрмӗш тата пинмӗш телейлӗскере тупать. Банкӑн тӗп тӗллевӗ кредит парасси ҫеҫ мар, хӑйӗн клиенчӗсене парне парса тӗлӗнтересси. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Чӑваш Енри Перекет банкӗ 5 миллиарда яхӑн потребитель кредитне панӑ. Банк ҫӑмӑллӑхӗпе усӑ курса 40 пине яхӑн ҫемье хӑйсен ӗмӗчӗсене пурнӑҫа кӗртме пултарнӑ. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан 21% ытларах. Потребитель кредичӗ ҫӗнӗ ҫулта ҫывӑх ҫыннӑрсем тата тӑванӑрсем валли асӑнмалӑх тата савӑнмалӑх уяв туса пама пулӑшать.